Jagung, ban jagung, ban jagung. Oke guys, live, live stream. Ruby. Nah. Wah, beleq nampak ni Pak Idi. Pak Pindang ya. Pak Kapal. Pak Tongkol. Apa? Ya, man. Bismillah.